Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Bóut hóbor añár bóut aiyó de báiyain adde. Koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor báiyain, dá cúkuriya mor báiyain. Hás gorí dui sair aní hotá hoitám mone hoó de hálotor uore, kiyólla koum de asé beci confuse hoilé beci confuse ói giyói, beci becain ói giyói, kissú ye añcir, kissú ye kañder. Hás gorí Háfez Ataullah dórat foijjé de yíanor maze kissú ye añcir, kissú ye kañder, kissú ye thattha gorér. Ebur dóne bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór. Te yíanor mutallek añí yar age yó de asé, zeddur buzzílam, zeddur buzzí zeddur koumore buzái dilam, zanai dilam. Añára hotá hínor mutallek honokkán eçé WhatsApp group or maze, social media maze open no gorí. Te añára zodi hín babote hotábattá hoilé hotá rohón ói zaibói, ar añárar hotá zodi mosala yián hál óibo de no. Ar zaráre Allaye zeddur toufik diyé, onora ze zeddur kabile ham goró, ibare, ebbe no hoilé duwá óile goró, Allaye ibare hálas goró fán. Eddur hoilam duwá. Eçé maincé de asé no mane, bout zone bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoi bole, zin de asé hotá hoite hoite ekkuare kúfiya hotá dóuri ai zagói, zin no hoó, zin de asé kúfiya raká fore, cúbar sáñte raká fore hotá hín uddá. Hoi fele zin loiyóre koume faida goríbo. Hotá buzón né? Te mana goille mana no fúne. Ekkán hotá hoitám mone hoó de ki zane mor báiyain, fura Rohingya koumore hoi de, zará Arkanor zomin loi ador muhábbot rakó. Ar Arkanor zominor self defense gorí Allah ador muhábbot rakó. Hátiya dujje tonzim ókkol Allah zará ador muhábbot rakó. Añí tará ekkán hotá hoi de ki zano né mor báiyain? Háfez Ataullaye añí Arkanore fura Rohingya koumore azadi loi diyum de en hoiyóre hál loiyóre wada gorí giyé de. Honikka loi wada hál agreement gorí giyé de asé né? Honikka hoi faribá né? Añí Arkanor zominot zaidde, Arkanor zominor azadi añí fura Rohingya koumore loi diyóre zaiyum de. En hoiyóre hál loi agreement goijjé de asé? Hál loi wada goijjé de asé, hoó zai? Honikka dahái faribá né? Honikka dahái no faribá de no ni? Dahái no faribá de hétolla hoói de fura koumore ki zano né mor báiyain? Háfez Ataullaye rasta dahá di giyé de koumor hálot de ki? Rasta dahá di giyé de koumore. Rasta yián uore aiyó, yián uore añára ó koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol, hók no faiba, azadi loto no faiba, goijjé de zulumor bodola no faiba. Rasta yián uore aiyó. En hoiyóre koumore rasta dahá di giyé de. Tóile añáttu koumottú ki gorá foredde? Ataullah duniyattu fúrai zaibo, Ataullah giyanot aibo. Allar torfóttu hono kiyamot bor hoiyal loi no faiyé. Hotá Ataullah guzori zaiboi. Lekin fura koumottú enkelab yián zari raká foribó de dur. Agottú aró ya beci goríyore mani ham gorá foribó de koumottú, koumottú yián buzá foredde. Alti-falti ham gorá, alti-falti hotá gopsop gorá, enottú aró koumottú mani enkelab híbare agottú aró mozbut gorá foredde. Yián sára kessú no óibo. Dekór, militari hókumotor hálot dekór, Mog bagir hálot dekór, duniyar hálot dekór. Antonio Guterres odin ekka da ora zaiyóre hotá hoiyé de, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé de re. Ettór uggúa United Nation or uggúa secretary, mani uggúa secretary, general secretary, híba zaiyóre ki hoiyé de? Hodún terrorist group, hodún Mog bagi, accá matamma ókkol. Ítarar loiyóre hotá hoór yián hoiyé de yián, íba zubanottu hoó de hotá né yián? Te hoó zai. Íba zubane hoó de hotá né yián? Taráttu yiánor mutallek plan program táile yó bútore zat accíl de. Duniyar moddé zahér goríyore Mog bagir loi hotá hoór yián hoiyé de yián, híbattu, íba uggúa ettór dhoóñr manúic, íba zubanottu hotá yián hoó de hotá né, te hoó zai. Te hoó zai mor bái. Te íba yián hoi failló, Rohingyar atiya dujje tonzimor mutallek kiyólla kessú hoi no failló? Rohingya koum to hono, honikka zulum goré de no. Rohingya koumore na zulum goijjé de ítara. Rohingya koum nizor hók tuwar de na, zaháti ókkole hárile de yián tuwar de na. Buijjó né? Rohingya koumore zulum goijjé de, zulumor bodola na sar de. Hárile de hók wafes loibólla na sar de Rohingya koume. Íbattu Rohingya koumor mutallek hoó no foitto. Tui Mog bagilla hoi failla, Rohingyar atiya dujje tonzim kiyólla hoi no failla? Ar Mog bagire loiyóre hát gora foribó de, eletto gorí hotá hoó foribó de, hoó de hotá yián. Íbar zubanottú hoó de hotá né yián? Te hétolla hoó de fura Rohingya koumore, ó báiyain, honikka kessú no goríbo Arkanor ham. Honikka kessú gorí no dibo. Ekkán hotá añárar Bangladecor Doctor Yunus sáb, Allah íbare lamba háyat douk, íba ekkán hotá hoiyó. Aidde hoto idor maze, tuáñrar góror maze, tuáñrar baf mar kobor ziyarat gorí fán, tuáñrar góror maze zai, tuáñra iftar gorí fán, ruza rakí fán, añára kúci gorí yián gorí diyum. Yián hoiyé de yián matár uore. Lekin añí ekkán hotá hoi, 1 bosór no, aró 10 bosór baade fara no só. Arkanot zai. Ítara hoiyé, ítara to yián hoibar layek. Ítara to endilla hoó foribó yó. Buijjó né? Aró 10 bosóror muúmikká zai fara no só, ítara gorédde endilla ham loi. United Nation e duniyai gorédde plan íba loi, 10 bosóror muúmikká Arkanot zai, Rohingya zai fara no só zai. Zai faille tuñí har hayat, har mout dekíba. Arkanor maze dhahañti gorí loi félai de ítara, military yó dhahañti goijjé de, Mog bagi yó dhahañti gorédde, Rohingyare zulum gorédde. Toi dhahañti ókkol loi tuñí, hé, dustir hát baraile honodin ítara dustir hát baraibó né? Ítaralloi ki gorá foribó? Dhahañti loi dhahañti gorá foribó. Zalem loi zalemana hórkot gorá foribó. Toi tuáñr hók faiba de. Duniyaiye zalemana hók no goríbo, Dhaki Sina asé. Military fise Russia asé, Sina asé. Mog bagi fise India asé, Sina asé. Tóile eçe duniyaiye kessú gorí dibo hoddé yián añí nam no dóri, onora hoi faro. Yián kessú gorí dibo hoddé yián onora dile dhake né. Hoibo ítara. Aijja bosór no, 1 mac bade tuáñrare Bahama foóñsai dim, 6 mac bade foóñsai dim. 6 bosór, 10 mac bade foóñsai dim, só sai. Ítara to hoó faro, hoi giyé, koumore buzí di giyé endilla ari. Tóile hoidde mor bái ain, Ataullaye rasta dehái di giyé de. Fura koumottú enkelab Arkanor híba zari raká foribó. Enkelab híba zake zari raká foribó. Bana sirif Arsa no, ze duggún nizor koumolla buli, nizor hókolla buli hátiyar dóijje de Rohingya ókkol asó, Revolution Party ókkol asó, ó bazi ókkol. Íba enkelab híba zari raká foribó Rohingya ókkolottú. Rohingyar fuain óiye dóile, Arkanor zominolla tuáñttú ador muhábbot asé dóile, tuáñttú Arkanor zominolla enkelab híba zari raká foribó. Buijjó né? Lidar mori zagói, lidar kiyamot bor háiyat loi Allar torfóttu no aiyé, hoto lidar zaibo goi. Lekin Rohingya koumottú héndilla lidar aró muúmikkalla mustakbal banai raká foribó de. Aró mani strong gorá foribó de híbare. Yián gorá sára hók no faiba, hé, azadi loto no faiba, hárile hók no dibo, tuáñrare goijjé de zulumor bodola loi no fariba. Dhahañtor loi dhahañti gorá foribó. Buijjó né? Yián óilde mor buza, mor bái, yián faltu ham gorá, faltu hotá hoó, buijjó né? Iín fake giya ókkol lekáleki gorá, iín tuáñraró ham yián goró goi, ó Rohingya ókkol. Zodi Arkanor zominor azadi saite mone hoile mor bái, buijjó né? Allah tuáñra bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.